Саламатты ма, құрметті оқушылар. Менің есімім Сүлейменов Бағдат. Әл-Фараби атындағы оқушылар сарайының футбол фристайл үйірмесінің жетекшісі. Бүгін сіздермен біз қашықтықта оқыту онлайн сабақты бастаймыз. Бізге керегі осындай кольца дейміз. Осындай құрал жабдық керек болады. Ондай құрал жабдық болмаса, қолдан істеуге болады, немесе еденге, кілемге көз мөлшерінде сызып алуға болмады, деп болмаса, көз мөлшерінде бір нүкте қойып алып, сол нүктемен істеуге болады. Менде енді үйімнің жанында осындай мүмкіндік бар, спорт зал бар, мен спорт залда көрсетіп тұрамын. Сіздер осындай мүмкіндікті демей-ақ бөлмелерінде отырып, яғни үйде отырып істеуге болады. Бұл жаттығу мен үш түрлі жаттығу, төрт вариантын көрсетемін. Әр варианты әр сабақтың басында қолдануға болады, дене қыздырып, және де бұл жаттығу аяқтың жылдамдығына қатты көмектеседі. Ал кәнекей бастайық.